Чӑваш Республикинчен 30 шкул ачи Мускаври машинӑсем тӑвакан конструкторсен бюровне ҫитсе килнӗ. Ачасен ӗмӗтне пурнӑҫлаканӗ Ҫӗрпӳ муниципаллӑ округӗнче ҫуралса ӳснӗ Владимир Сорокин. Шкул ачисем Чӑваш Ен тулашӗнчи промышленность предприятине тухни пӗрремӗш хут. «Искра» машинӑсем тӑвакан конструктор бюровӗ аякранах курӑнса ларать. Унӑн ертӳҫи Владимир Сорокин пирӗн ентеш. Чӑваш Енри шкул ачисем Мускава кайса «Искрӑра» пулса курма май килнӗшӗн питӗ хӗпӗртерӗҫ. Вӗсем регионтан килекен пӗрремӗш делегаци пулса тӑчӗҫ. Маларах предприятие Мускав ачисем ҫеҫ пынӑ. Предприяти 1946-мӗш ҫултанпа ӗҫлет. Ҫакӑнта шыв айӗнче, ҫӗр ҫинче, сывлӑшра кирлӗ 200 ытла хатӗр туса кӑлараҫҫӗ. Унта вӗренӳ музей комплексӗ пур. Ҫавӑнта упранакан ҫар хатӗрӗсемпе ӗлӗк анлӑн усӑ курнӑ. Халӗ предприяти ертӳҫи Владимир Сорокин тӑрӑшнипе вӗсем хаклӑ экспонатсем шутланаҫҫӗ. Чӑваш ачисем валли Мускавра экскурси те йӗркеленӗ. Вӗсен ҫӗкленӳллӗ кӑмӑлӗ нумайлӑха пырӗ. Ҫак кунсенче мана пирӗн республикӑран ытти шкулсенчен ачасемпе пирӗн ҫӗршывӑн тӗп хулине ҫитсе курма тӳр килчӗ. Пире унта акционерлӑ общество «Искра» предприятине ҫитерчӗҫ. Ҫак заводра пире пысӑк технологипе тӗрлӗ ракетӑсем тата ытти япаласем пухнине курма май пулчӗ. Ҫавӑн пекех мӗнле профессилле специальноҫсем вӗренмелли ҫинчен каласа пачӗҫ. Эпӗ шухӑша кайрӑм: шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн ҫакӑн пек заводра ӗҫлемелли професси илмелли ҫинчен. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Андрей Шоклев.